kay SK Elections 2023. Sa aton nga linya subong ang Social Action Center Director kag of course chairman sang Paris Pastoral Council for Responsible Voting si Father Julius Espinosa. Father, maayong aga and welcome to sa Action Radio Bacolod. Ay naig-extra kag sa aton nga mga taga-Palamati kag malabutan sa sini nga pagwaragwag. Yes, Father. Si Action Boy Durani, Father, ano? Ay, boy. Sige. sorry. Sige lang, okay lang, Father, okay lang. Father, may nag-interview sa aton ba ko lang abi mo si Jando. Oo. Sige lang, Father, okay lang. Father, kumusta subong ang monitoring ninyo sa nagapadayon naton nga pagbinutuhay? So correction boy daw wala pa magkikita sa daw mga kabig nato ni daw major election related incidents nga paabot sa aton. Gawas lamang sang daw magagmay nga daw mga mga reklamo. Pero generally as far as PPCRV is concerned daw ay pagidmana. Daw most peaceful man ang ato subong pagpiniliay. Father, ang PPCRV is the watchdog sa sining barangay kag SK Elections, di ba, no? Ano, Father, anong coverage gid sang inyong ginabantayan sa sining election, Father? Anong coverage gid sang PPCRV? Ang coverage ang nasakupan sang diocese sang Bacolod from Victorias to Hinigaran. Kag ang of course ang mandate sang PPCRV tatlo man lang action boy. Voters education, voters assistance desk, kag poll watching. Okay. Kag ang mayara kita subong mga 600 ka volunteers nga nalaplag sa nagkalain-lain nga mga PPCRV quarters per Paris. Okay. Father, ang isa sa problema subong kay kadamo sa aton nga mga butante nga kakadto bala wala kabalo sa ilang presinto. Daw naga problema subong ang aton nga precinct finders ang COMELEC ang isa daw may glitch sa system. Ti daw mabudlay magpangita nga reklamong pumuluyo ta silingkuganin kay ti obligasyon na dapat nga botante nga kabalo ka mo sa inyong polling precinct kabudlay na mangita sa ngalan. Kaya daw ang COMELEC gani daw mag-install sila sa precinct finders nga daan online. At supposedly mga days before sang election makita mo na mga pangita mo na ang imong ang imong polling precinct no. Kung amo gid man sina makadto sila guro sa voters assistance sa desang PPCRV. Ang problema lang naton sumboy kung ang ina nga lugar wala sang PPCRV volunteers kada tungod kay hindi man tanan nga mga parokya. Hindi man tanan nga mga pari may ara sila may ara PPCRV. Okay. Mati mula siguro ang isa lang kakabudlayan naton. But then ang obligasyon mo tani sa pagpangita iya sa ngalan mo, agay mo presinto, imo ginala iya tani kuan ang obligasyon kay tani agay tinguhaan man sa COMELEC nga ang tanan pamaagi agud nga may mahapos ang pagpatigayon sa pagbuto do ila naman nga patigayon. Ang isa nakita ko na kabudlayan, Father, kung kadto wala ka kabalo sa imo nga polling precinct number kay kabudlay na mangita sa hard copy mo, kabudlay na sa kita ko na kabudlay na. Kabudlay kay malaban-laban ma-disenfranchise ka kay yawang kagapangita uli pulit ka na lang. Manang atong tani gid yung ginalikawan ano pa ang may bintaha gid ang may mga PPCRV nga volunteers kay even days before sang gani election ginatag na sa amon ang voters list sa sinanga munisipyo o kung sa sinanga polling place. Agad nga ang aton nga mga bumuluto magiyahan sa nagakiigo kung sila magdangop sa PPCRV headquarters o kung sa mga volunteers natin. Okay. Father, ining vote buying kag iban nga mga illegal activities sakop sa inyong mandate sa PPCRV? Oo.
ang nabinagit ang kuwang vote buying. Mhm. Because recently, the COMELEC convened the Committee on Kontrabigay. Mhm. That is particularly intended for vote buying. Okay. O may ginbihon ginaniya nga kuan nga committee Mhm. sa sining eleksyon. Mhm. Kag ang mandato sila nga ti magdakop gid sang vote buying. Mhm. Another and other semblance of buying of vote. Kag nag-put up man kita sa legal assistance desk. Mhm. Kaya whenever may ara sing maaktuhan o kung siling naton mga pamaagi sang pagpamakal sa buto, kag ma-report sarang sa dayon madako kung ma-apprehend ang violators kag mapasagaan sa kaso. Mhm. Okay. So kung ang tagreklamo gali or makadakop sina nga ordinary citizens can come to the PPCRB, may ara ka assistance yata. Oo, kay may kuan ang tagsa ka district may na-designate dira nga mga members ng executive board of elections sa Europa. Sige may mga lawyers dira nga na-assign pagwag nga magtamod sa mga it is only intended for vote buying. Mhm. Other related election related nga mga violations may lain may na siya nga kuan nga template nga sarang naton ma-fill up kag ma-file sa COMELEC. Okay, sige. Father, ang imo na lang panawagan so wala pa nakabuto lang damo pa daw wala nakabuto siguro ay mga panawagan, Father. Ang panawagan naton sa mga wala pa nakabuto, wala gid siling naton wala nagakaigo gid nga rason kung nga hindi kita makabuto. Luwas lang action boy kung siling nila daw nagapaligis pa bala ikaw. Pero likawan na nato nila. Kay na sa experience nato, wala gising maayo nga idulot ilang pamakal sing buto. Mhm. Sa aton nga sa kabilugan sa pagpangabuhi nato sa susunod, no? Mhm. Correct. Mhm. Sining naton do positive lang effect sa in the long run. Mhm. Gani sugod sa sinitaning eleksyon, medyo mangin mature na kita sa atong pamaagi na it is our power, it is our we exercise our freedom to siling naton na democratic process of electing our aton i-represent sa aton nga barangay, no? Sabihin pa sa pamamatang pagi sa state. Mhm. Mhm. Sige. Father, salamat din, Father. Thank you for your time. Salamat man, Boy. Mhm. Sige. Anytime, no? Kung may ara ka mo sa mga pamangkot, dugang pa nato nga update, basta mag-sira karon ng ato nga pinili ay sa hapon. Sige. Salamat kid Father Julius Espinosa sa PPCRB. Salamat, man. Si PPCRB Chairman Father Julius Espinosa, at the same time Director sa Social Action Center sa Diocese ng Bacolod. Last 10:51 Action Radio Philippine Standard Time. Si Mayor Albi kuno nakabuto na si Mayor, no? Pero ano man, para gud di ta malang-alang matag ko anay sa aton nga paibalo. Then I'll check on Action Ricky Arsaga sa din sa area ni Action Ricky dira nagboto si Mayor Albi Benitez, no? Kay iban pa nga mga ganap, iban pa nga mga insidente kag mga observation dira sa area na sang ni Action Ricky Arsaga. Mabalik kita sa BSKE Coverage 2023 pagkatapos lamang sini.
Cut lang ano. Oo. Gawa ka ron, tapos siya pinala. Nung bala ko na sila, waway kita ya. Ano sila, ba sila, bo. Live na nila. Ipasa ko sila ko. Sa ego, para na sigurado na nakuha. Ma-live siya meron. May mining, wala. Aking LSA, pwede niya iagin na topic. Kaya tiyan mo kung may mining. Number 2018, mo? Mag-joy! Suportahan live, hindi na Nag-ano sa kanil, excuse me. yari kita sa presinto. Mga precinct number 0692. Precinct 0692. Number 27. Room 5. Precinct number. Sa primeiro do mês era muito importante ang podcasters Which is, amo man ang kalaban niya kung sa mga kalkulas. nagatangan siya doon niya ay Cut lang ano. Oo. Gawa ka ron, tapos siya pinala. Nung bala ko na sila, waway kita ya. Ano sila, ba sila, bo. Live na nila. Ipasa ko sila ko. Sa ego, para na sigurado na nakuha. Pas lang. Yes. Pwede din, salamat. Nakatapos din. Salamat, sir. Alas 11, palayon kita diri sa aton nga Barangay NSK Elections 2023 coverage. Wala na di untat ha, hasta karon sa inisipay ari kita hasta sa proklamasyon sa mga daog nga mga kandidato. Sa Northern Negros, si-check naton ang ato sa ning patrol with action Ricky Arsaga. Nakabuto na kano si Mayor Albi Benitez. Daw sa din nakabuto si Mayor sa Mandalaga, no? Sige, i-check ta. Action Ricky Arsaga. Action Ricky, please come in. Action boy, bago lang kita kahalin ang alkalde sa Sulat sa Kapulot katapos na nagbuto siya. Una-una lang ko siya mga 10 minutos. Isa pa lang amon nga presinto ba? Isa lang ka mo ka presinto, gidya, ha? Isa lang.
perti. Ano pag ito sa akong wina, ato ng silos tiyak, dito man sa silo. Ara kang gali sa malinyada sa mga mayor, gli. Hindi na pwede nga mapain siya. Hindi kaya nagkibot lang ko vlog, pangabot lang dito gusto ba ang tao doon, hindi ginulo ko. Oo. Nagdinagusis na niya, ara gali si mayor. Oo, wala na kay si Mayor mo lang, si Mayor gali ara, okay, ulo interview man ang aton nga mga kauturan nga rin dire, nag-selfie-selfie man, okay man siya, kay kabiba man siya. Importante nakabutar siya, nang ambal yan alas 10:30, nakabot siya. Di, ang mga nakaingagaw ko di mga alas 10:20, may nagpansaton, may nagpatigayon sa aton nga isa lang kamo sa presinto da. Ko agre. Di ba man? Pero hindi guro isa. siya. Hindi guro isa ang buto nyo, lain guro away ka makabalos ang buto ito eh. Away kay natabunan niya, tabunan ko man akon. Naton niyo ay sundan na ya. Hindi, inang unang ko sa yaya, ako sa yaya, tapos ako ya. Okay, Mga okay. 10 minutes pa lang. Dasig mo lang, no? Dasig lang mo buto, no? Sige lang tayo. Perfect ka man guro. Perfect ka man guro. Perfect. Ako daw lang ko ka-perfect, ah. Ha? Ako daw lang ko perfect mo. Skipipis ang muna doon, 99 kaya kung no? Naway, gapili, ko nga dan mayo mo. Ang akon kay na, grabing analyze ko sila. Daw ay alive sa una. Gaway na. Gilantaw ko lang kung sinunod ka dapat at kung sinunod ka ngay na madiparaan man nila makuntani ang daw mga abortion road kag masyado kagamay nga kitid ka dalan Blackson boy. Ay, dira sa Mandalagan. Bisan diin lang magbata. Kitid man tong dalan to gagutok ang tao susunod pa siya gud pista gani mo. Nagkaturo sa kasa ato gid ang problema to. Hindi mo maintindihan to. Way ka to sang liko ka hindi ka masabit. Ay, gali. Pero tema kagamaya. Tiala ba rin sino ba nga? Nga may ari na di nga damo purok to mo. Damo to purok sa pag-insindi ko sa kasa. Kaligay dalan di kinayo. Sa doktor lang ang istorya kay nakawitness kita sa patrol ta nga ay kag high-tech ni. Kauyog paglawas mo. Kung aton sa lakyang gilito, hindi ito pwede. Hindi pwede. Basi magkalatang-tang ito sa lakyan na. Madugang nga ng imo nga puya ko ne. Dugangan bukol mo. Oo nga, kung sa lakyan no, bago naman ito kinuha sa mekaniko ho. Ay na, ano man. Gambal lagi na kita yung agaw ta sa kilala ko ni. Amo gina, basta ang lakyan mo, tag may 5 anyos na blaw. High-tech mo na sige apon. Sige lang. Ang sitwasyon diri action boy. Sa din ka sumong actually, ke? Sa din ka sumong? Madlagan na elementary school. Okay. Kay diri siya nagbuto mong ginulat-ulat ug na makauna kay sagwa. Kag mag-pull-out man kami kay damo patakagduan no. Ang tao ga paglakaton iban-iban ka sakay sa tricycle. May pagpulo pa rin nga mga batyagan, may payong man kaway, maginadilian ang payong, mag-solve ka din sa eskwelahan, no? Pwede ka kadalalan ko, importante nga may kumpleto man rin, kung daw medyo malumos ang imo nga ginawa, o kung daw magpagabla, na masupukit ka, ikita mo tao, may arapan nga ambulance na standby, na? Ginasang ari di senior, kita ko pang fire. Pagwa naman daw nag-pull out naman. Ay? Kasi nagkumboy ko, no? Kasi nagkikatuan lang. May gatuan ko ra. Kasi may tagbutar ng blaho. Kay kadua ko pang balik-balik, di mo? Iyawan ko pangita, kaya silo nila nga ako niya nga mga pan. Ang kwarto, bla. Ginsaylo sila. Okay. Oo, ang presinto. Sa unang problema, kay kung nalansa nga amo na nga purok di ka mangita pagkatapos may ara gali ka portion nga ginlain gin saylo sa isa ka presinto to yawan ka mangita di mo to nga magita ayos
amo to ka na pan tigayon ko nga mga 10-20 na ang akong nga ngalan. Kay kadamo man sa nagbuli kay interview ko to plakina sa Caption Press. Ano to ba rin man? Pagsya, lipat ko. Pagkito na idol sa saktong radyo. Kaya pagkitaon sa nila pwede nga ma-at-large siya sa radyo ka ma-at-large. Gani man. Pabalik ko ka, pagbalik ko tiyara na. Okay. Tugali sa piyak na porsyon. Ako na ang ibanda, na nagkatalang-talang kita na mga painti. Ito kayo na ambal yan, nga daw nagla way ilangalan sa ilang purok, purok bulak, purok tunggoy, purok pa daw na di, kadamo nga purok na di. Kara, kuro na. Hindi na makita. Hindi, way na da, ang iban way da, arad ang iban, pero iban ngalan nga araw sa purok, ato sa piyak man nga ban, so katambihan ay malang ang ispilahan na. Balog action Ricky, importante bala, kung butante ka, nakabalo ka sa imo nga polling precinct number. Oo. Importante na. 507 ng amon mo. Oo. Mayor? 507 to. Oho, okay. Video na pang rin, uli-uli, amon ngalan eh. Although nga Arsada, pag Mayor Benito sabi, daw panabi. Ito siya sa unan, aray ba ko sa unan. Kaya daw, ang tanan nga letter A, yung pangita o ginayawan ko eh. Daw na. Large lot. Oho. Kinahanap ko to sa piyak na dito ko dito ko ginapasulod. Piyak ka kwarto na. So, ato rin naman sa piyak ka kwarto to na may ulot na gyms. Kaya daw, naglain naman ang ilang clustering. Pagkatapos, naglain ang mga polling precinct. Ang nakuan bla, ang kwarto blang ang Oo, naglain. Ako na siyang problema. Pero, kanto lang kamuya sa kwento. Ano patawag siya kanina? Ay, sila yung mga guide. Ang Sila mga mangita. assistance desk. Oo, sa Kumilik sa Blaga. May araw na Kumilik. May araw na Ako nang imo kuya, nag-precinct finder ko sa Comelec ya, kainas ang kagahon niya, nag-precinct finder ko, nalipat mo ko sa akong presinto mo. So nakita ko sa precinct finder ko na ang presinto ko. So pag-abot ko to, kadto lang sa presinto, pangita ko lang ngalan ko, pangitanaw ko lang yung akon nga number to ya, kung anong number ko. Dasig lang. Amo na ngayon kay may idea ka gidya mo, no? Sa nagbuto, guro kay nay, katatlo ko yan mo. Ako gina, kuwan eh. alas 6 mo lang yung tungaho na ko to ya sa presinto ko mo. Grabe man si mo kakti ba? Sige, may duty po tayo. Hindi aga pa. Ikot mo ko si mo. Ha? Kaya malo kay Ikot mo ko sa imo. hindi ko na gusto ko dan maglinya ako blang do kalawig sang linyana. Iti mo nag-aga pagid kuya. Parang may pre nga plungkuhan. No, dasun wala naman ko nga dan gahulat, wala ko paligis siya mo kay lingkod do way man chance magkadto kandidato sa akon mabuto na lang kuya. Uway man kinanglan guro ka magpaligis ka kay sila ya dapat mapaligis sa imo. Ako ya gani ako pa nagpakapi ginas mo tante pangapig mo da. Umala. Nya ano galit liganan mo kagawad lingko wala. Nagandagan nga may dalagan ko kasi wala kape gusto nyo kape da. Oo, so wala tayo lang 2025 ba? Pagkatapos lang pangapi lingko. Actually kay pagtapos lang pangapi lingko sa gabligyan lingko listada na wag sa sildo lang. Ayos ang dating. So, action boy, diriguro sa dalagan kasi alas 3 sangkit, no? Pag matapos initanan, kay Dokerasik malang, hindi pa sila nga parehas sila sa aga nga dinasok ng tao, kada kwarto, na presinto din, o taglima, ang ginapasulod. Iban ka rin, di ka maganti naman lang, no? Kay iban, tupasagwa, lagat. Ang problema, gid, ang mga senior citizen, no? Medyo mahina-hinay. Nagproblema gid sila kay iban piyang-piyang na, medyo way wheelchair, mangita ka to, binatoy-tuyan ka, hindi ka kita sang imong ngalan kay kagamay sang litra. Kamayang litra. Dapat rin dululan ko, mablang nga pareha sang kidside, mablang nga ginatag sa ako. Dapat ako ni Inday, ni Idol, ni Action An, ni Action Eden. Kung pag-amo na kagagmay ang litra nga sulat sang Kumilik, butang na sa pertaan, ako sa kanda, dingding, grabe ka mudlay Action Boy. Correct, oo.
iyawan ka gid. Tsakto na ang imong observation kay bisan ako hindi na ko kita. Although makita ko man tutukan ko gid mayo yan yung pasigahan ko pag isang flashlight sa akong cellphone. Gamit ko nga di bulang kristal ko. Saling ko daw, hindi di maintindihan ako. Oo. Amo na problema. Amo na problema gid yan. Sa ako nga paglantaw, ara ba lang na da. Hindi mo galing makita bangod kuan lang daw mga Pino bila kayo. Pino. Kapit mo bala actually kay kundi kay kabalo bla sang natawag naton nga alphabetical order bla. Na yawan ka kita. Amo nang problema pagit. Mahal sa aton kay kabalo kita magsiling alphabetical order pakita mo dahil letter A o letter D da kaya tanaw pagka wala na da ngita ka naman sa iban daw mo na bla. Pero pilit ko sang iban day na nag-aalalay gid sa mga senior citizen kag ginakaitan gid nila no. Ang problema lang kay hindi na sila kayo gikakita ang napangita sila lain lang nga tao no para nga sugi lang nila ngalan nila apelyido nila pagkundit lang ang lugar para nga mabalaan man sang nagagayad sila no. Di mabulubudlay pag ginagani mag-amo na bulubudlay na kung ngalan lang yamo ihatag kung di ka lugar importante yan na ang kuan gid polling precinct number mo na importante. Kaway naman sa kadugdom. Hindi na nila madumduman kundi ito kay kadugay naman abi sa katuwid man sobra mo no. Oo, okay, 2022 ang last ng eleksyon eh. Gani, iban lipat na. Lipat ko gani, ako gani, lipat ko. Pero galing ka ti, nangita ko yan, test mo, kay ingin mabalaan ko nangin pa usisa ko itan na akong precinct number. Balo ko importante sa aton, inang precinct number, amo na gani sa mga nagakuan bala, sa mga nagapabulig da, kung di makita ngalan nila, hindi ka mo mangakig, kay in the first place, inyo na obligasyon mo nga mabalaan yung inyong precinct number, dapat inyo na ato na obligasyon bilang mga butante. Oo. Kasi nung namin kita ni kung daw durulad ko nga littering sa ngalan Correct. Pwede pa lang. Kung daw hindi pwede, tiyan mo nagyapon eh. Hindi sa mandalagan mo magyapon may problema madadang way makita min iba na nagpuli lang. Ang iban na nagtingir kaya kay ginapaulot-ulot man sila kay ginapangita iba nakita na iban na wala pagit kung daw hindi naging madisponihan pati sa pamilik may kabudlayan siya hindi siya kabutar. Ate kung di kakabuto yung uli lang tong inatag si mo. Ay na. Wala kumayoy Wala, gina-joke na lang. Joke lang. Kaya balo ko nga, ang iban, way man galagas git sa amo na kay dollars tanan maka NCD mga ang mahal ang tanan. Hindi magyapon kay ko kung matunon mo. Ay. Sa kinanglanon mo, no? Sa silingla ni Father Julius Espinosa bala nga ti alin sa una nga amo nang practice daw ay man sa nakita ka kayuhan na da. Correct lang, sakto gina kay agi lang na yataran niya. Basta hindi kani nagaling sa spiritual nga bagay, pag wala mo na kahirapan, may kabutlayan na. Kag dapat sa mga butante tayo intindiyo naton nga aton ni sa nga diretso, kag aton ni sa obligasyon mo nga magboto. So kung ato na sa diretso right nato na, hindi ta papaligyan ang diretso ta. Dibla? Ang iban sila nga mo, ang akong nga paglantaw reaction boy, inang aral sa mga purok-purok lang ang iban nga nang daw standby portion, tulat-tulat lang kung may ara nga pang dagdag. Iban ka pulaw gid mo, gulat ka pulaw. Pulaw naturak. Pulaw ka nga para nga pagkatapos ang banlikor na eh. Korban. May ara ka nga itirada de. Tapos kung tapos nandiyan naman sila kay mga butante man sila tuwais lang ganito mga trabaho no. Tapos pagtapos na kumagitan nga public doon man nila eh. Tapos kung di mag-perform ang imong mga barangay official sila na una reklamo. Kaya usually sila man nagakinanglan sa bungkuan mo sa serbisyo sa barangay mo. Gani man. Dito ano muna? So, naangda nabi ka tao eh. So,
Kung may aragit man nga mabugab dagag ibang preso siya nga napamatmatan siya naguro dapat kadlukan gid sa tanan kapon hanggang investigasyon kag ginahimo mo lang ilang obligasyon mapamagapon balik man sa gapon sa pag kuaning tiamo mo na sa gapon hanggang katabo no? Correct. Kay ang tanan nga nila pulong ko na ang mga opisyal ta dahil mo man ng ibang sinayin, di ba? Kalabanan. Hindi kita pwede nga hindi ka mag-imo kay alang-alang ka na mag-alak kakasubong nga way kay yatag. Pagkarga ka lang kani 10 kilo nga bugas. Atag ka 20. Oh, correct. Oh, sakto. Di ba? Oh. Hindi mo way naman hindi naman print. Nang daw bulig na lang bla. Kay luhay ka man, di ba? Correct. So muna, ang pinaka-observation tad basi karon atag ng iba kay sa barado tayo na grabe man to kagutok, gagdiruguso man. Ang problema, itit sandalan, gagmay pang litra sa ngalan, naglungan ang problema nila. Dahil nag-ulan-ulan pa? Nagtarite pa. Kasi naglugang ang gutok. Pero double bastante, Action Boy, ang ginagmay nga negosyo sa tubang sa mga espilahan. Correct. Oh, damo man to. Kwan, gutom ka gid eh. Yan alam mo, bakal ka gid. Oh. Bakal ka gid, kaya damo binabinta to wala iba ni nagtinit pa. Okay man pero kape na mong bakal nga. Correct. Daw isa na sa kada soft drinks na nga ginapan gamit nila kay isa ka paang. Abi ka nila pag-abot sang mayor to, abi ka pagkaon kay mayor to. Abi mo tagtaganay pagkaon? Ha? Abi mo tagtaganay pagkaon? Pag meron ito kasi pagkakaon, kita may nagkapasaan mong gauna. Lain galit yan. Ay, katuminasyon ninyo eh. Balik kasi may karoon action ba yun, ha? Manang atan na nasiklatan kada ang importante nga nakabutar ang presidente ta, si Presidente Bongbong Marcos kag si Mayor Albe Benitez, dili sa Sunod sa Bacolod, alas 10:30 kayo na, nakaabot kit siya, no? Nag-pull out siya ng mga quarter to 11, tapos na nakapag-pasilpi-silpi, ayos ang dating. Sirit mo sila yun, no? Iba nag-interview to, party man gapon sa punsyal kag sa bitaw. Ibang to nga mga reaksyon, no? O ito nga pag-itsindi kayo na. Pwede sa kayo action ninyo, Boginia, para sa 2023 Barangay Iske Election Coverage, hingin nyo agad Ricky Arsaga at large. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Salamat gid, Action Ricky Arsaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:21. Amo na siya. Sa wala pa na kabuto, kadto na mo to sa presinto. Tapusan mo na niyang binutuhay kay parang timpano pa karon makakaunting na kita, no? Ang ato balang kung di ka mo kabalo sang precinct finder, tapos magkadto ka mo dira sa mga COMELEC Assistance Desk o kung PPCRV Assistance Desk, pangitao ng ngalan mo kung presinto, wala ka sang polling precinct number, medyo may kabudlayan na sa pagpangita. So sa aton da nga mga ka-action na kung daw hindi pagin makita ang ngalan nyo, hindi lang ka mo magkataka, kag hindi lang ka mo pangakig, no? Hindi lang mo pangakig, ikabudlay na mo kung ay kasang precinct number. Okay lang na iya kung may precinct number ka na, hapos na pangitao ng ngalan mo, no? Pag may precinct number ka, kag wala da ngalan mo, question na saya. Pero kung ngalan mo lang, ti ka damo ka sa presinto, way kabalo sa kung diin ka nga presinto pangitaon, ti medyo may kabudlayan na da, no? So it would take time para magpangita sa imong ngalan. So kung desidido ka magboto, pasensya lang, medyo jutay nga pasensya, palabaan lang pasensya mo hasta makita ang ngalan mo. Kaya in the first place, obligasyon mo na tani mo kabalo ka sa imong presinto before you go to the polling place. Kabalo ka. Ako gina, binugtawan ko ginagida ng mga launa sa kagahon mo, ni ko arito tawhay ni mga launa kay hindi ni sako sa kwan sa iya sang pangitaay sa mga precinct sa precinct finder basang COMELEC. Tiki na sa ngaga, launa,
Kuha ko dahil ng akon nga presinto, ya writer and then pag butang ko sa mga details, balaan ko dahil ng presinto ko, so pagkadto ginaga pa, kabalo na ko kung di mga presinto, makadtugin pangita ko lang akon numero. Hey, kadasig lang, no? Kadasig lang. So, medyo tayo nga pasensya. Ang importante mga kaksyon, makaboto kita. Kaya sa nasiling na, diretso mo na, and obligasyon mo nga magboto ka. May bayad man o kung wala. Namigid wala bayad mo. Namigid siya wala bayad, no? Kaya man, at the end of the day, nakaboto ka, tungod sa exercise mo ang imong diretso, ang imong freedom, gin-exercise mo, proud ka pa sina, bugalon ka nga, I have done my obligation. Nahimo ko, I have exercised my right. Hindi bugalon kaya? Nagbuto ka nga, wala kaya nagulat sang bayad si mo? Kung may aragid man nga nagapangatag da, bato na lang Andam lang hindi ka mong dakpan. Bato na lang kay ano muna kayong pangatag, hanugon mas na. Las 11:24 kita Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik kita sa aton padayon diring special coverage sang BSKE Elections 2023. Pagkatapos lang sang dugang naton nga mga pahibalo.
News. Action Radio Philippines Standard Time, 42 minutos sa nagaligad sa atak na nga Las 11. Padahan kita diri sa aton nga coverage para sa 2023 barangay kag SK elections, no? Dali lang yun sa Action Alvin, ha? I-check ko lang anay ang aton sining nga nag-transpire sa ibang nga bahin sa aton nga pungsod, no? Samtang nagapadawon kita sa aton pagbinutuhay sa sining barangay kag SK elections, mga report alin sa aton nga news center with Action Dorel Cabato. Action Dorel, good morning. Yes, Action Boy. Mayong aga, no? Sa imo kag sa aton yung matagpalamati sa radyo kag sa Facebook. So, balita nagikan niya sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Boy. Sa wala gid lang madugay si Vice President Sara Duterte nagboto na para sa BSKE 2023 dito ya sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa siyudad sang Davao, Action Boy. And sa bago lang sulod man nga balita, gin-revoke na sa DILG ang Circular 2016-64 nga nag-require bala sa mga election winners nga mag-submit sa COMELEC certification bilang pamatuod nga nag-file sila sa ilang SOSE o kon Statement of Contributions and Expenditure antes nga magpungko sa opisina kung sila ang magadaog, Action Boy. So ay nasa kinanglan sa COMELEC certification. Yes. Kay duplication na eh. Yes, sambal sang DILG. No? So, ang iban pagid naton nga mga balita. Pero ma-file gyapon SOSE, ha? Of course, ma-file gid Action Boy one day matapos ang election. So, ang deadline... Hindi ba natagaan sa 30 days to file? Yes, ang deadline is November 29. Oh, they're given 30 days. Within 30 days, dapat na-file ka na sa imong statement of contributions and expenditures. O kon SOSE. So, hindi ka mo magkalipat, win or lose, Action Oo. Boy. Kinanglan nyo gid nga mag-file sang SOSE. Ang mga perde bala, kinahanglan file gid ka mo. Kay otherwise that would disqualify you from running in the next election. Yes, no? kung may plano ka mo liwat. No? Example, di ka mo magdaog, diba si Maradan, di ba na Action Boy, kadulaan gana, bala? Di lang ko mag-file la kayo. Diba si pagabot sa dasong election, basi may gana ka naman magdagan. May kaka-file SOSE. Ang COMELEC naman wala gana si mo. Ay, kalain. Correct? So, ma-file gid And then, sa ibang balita, Action Boy, may gobernador kuno kag 13 ka mga alkalde ako, ginibestigahan sa COMELEC angot sa vote buying. Uy. Hindi mas lang kandidato, yung sila ka pa makalbuto? Ba, siguro, Action Boy, tama, ang guro nila black intra. Tama ka intra. No, so, intra, sa siguro, Action Boy. So, man ang ginapahayag ni COMELEC Chairperson George Garcia. Kaya matapos nagboto siya black gina sa Action Art, nag-report ko. So, nagboto siya dito sa Banaba Cerca Integrated School. May mga media, of course, in-interview siya. Kaya umotong dito, yagin Bulgar, Action Boy, nga may isa ka gobernador, kag 13 ka mga alkalde ang ginaimbestigahan angot sa vote buying activities. Wala yan na-mentionar kung diin ng mga alkalde na? Wala, Action Boy. Wala yan na mentionar. No? And sobrang intra bla sa election. Bla, yan lang dabla mga barangay. Bla, intra din sa mga mayors. Dayang. Ang lain pa kayo pa, makalpas labuto. Hambal pa ka ni Garcia, Action Boy. Sa sulod pa ko sa mga balay na. Sa mga alkalde, gobernador. Itong tagtaganay. Oo. Perting abilidad ba? Abilidara na yan. Sana all ba? Sana all. Halin pa ng kagapon ng kamangay ko na Action Boy mong. Herte na? Ito lang sa Facebook, kaning nga memes ba lang. May nagkamang si asawa. Sila niya, Kap, ikaw na. Stop! Sabi si Kap? Sabi si Kap? Hindi gali. Kasi manegli. Kasama. Pasayod lang to yan, ha? So, sa iban pa rin yung balita, National Action Boy, may may lapnagon man kuno nga vote buying gyapon no sa Visayas kag Luzon. Diri sa Visayas Action Boy. Sino report na? Ang COMELEC man sa gihapon, no? Diri sa Visayas Action Boy Negros Oriental, kag Negros Occidental. Dito kuno sa Oriental Action Boy, may report dito si Acting Provincial Election Supervisor nga si Eliseo Labaria nga may nagapamakal kuno sang boto pinaagi sa pagpanagtag sang ayuda nga nagabalor sang 2,000 pesos. So natutuyo kuno Action Boy nagreklamo nga isa ka residente
Action Boy, ay ari sa Bulacan naman niya galiyaho. Ang isa, kay may ari sa, Negros Oriental. No, muna nagapamakal sang boto, 2,000 pesos. Grabe, Grabe do ba, national nasyonal ba? election ba, no? Pero tinaginayaw. So, damo kwarta dito sila. Kag sa Negros Occidental, may 19 na digli ka Action Boy kareklamong na baton man ang Comelec. Oh. Nabot buying. Oo, vote buying man. Oo. Wow. So, damo-damo man siya, Ako no? ganun likod namin masampulan blaw. Gani man, kay para tutuod yung bala nga kampanya, no? Kabay pa nga may mga... Pero knowing ka kay Chairman George Garcia, ha? Do seryoso si Chairman Garcia ni sa kampanya. Kita mo may mga komite on kontra bigay saya. May mga task force kontra bigay. May ara sa mga ipal, ipal sa kuha naman na yan, mga premature campaigning. So dito kay sa Pandi Bulacan Action Boy, may isa na gito yung nagapadlagan kapitan nga nagapangatubang na gid siya disqualification case. Kinadakpan gid siya Action Boy nga may isa ka residente nga nagbulgar, nakabaton siya sa 1,000 ka pesos, tapos may health card. Health card? Health card nga dala, tapos ara di ang ngalan. Halin sa isa ka kandidato sa pagka-barangay kapitan, baylo ang boto ya. Nadakpan gid Because sa sa siling natin, anything of value, kay pangatag mo is vote buying. Ang lain sila dati bisan pagkaon gani Action Boy, di ba? O anything of services value. na Oo. ano mo na. So halong-halong gid sila, no? And then next Action Boy sa iban pa yung balita nasyonal kundi sa Visayas kag Luzon lapnagon ang bakal sang boto. Dili naman niya sa Mindanao Action Boy may pinatsanay naman diyo. Wala di wakla na boto pero pinatsanay, no? Sa din? Kaya sa Maguindanao particularmente Action Boy, Maguindanao del Norte. So duha ka mga tawo dito ang nagkalamatay kag apat ang pilason sa isa ka shooting incident sa Dato Odin Sinswat Maguindanao del Norte. Mga pila lamang ka minuto Action Boy antes pag-umpisa sang sang pagbukas bala sang sang presinto. election. Oo. So dito inatabo sa Cotabato Sharif Aguac Road, particularmente sa vicinity sang Barangay Bugawas Action Boy. Tinaresto man ang suspect nga duha ni kabilog, no? Kag iba Election related. Election related ginaanggot sa nga aton nga mga kapulisan Action Boy, no? So iban pagid didto naman niya sa Abra, may 29. Gamuman to, no? Do ka Ano nga nga lugar to sa Abragin? May particular sa town Bukay, to? bala sa Bukay, may to kapadlagan sang pagka kapitan niya Tiro. Karon dito Action Boy, masobra 200 ang na to kabay, nag-withdraw sang ilang kandidatura, 284 to be exact na to Action Boy nag-withdraw mong sa ilang sa ilang Nagamuhan giguro sila? nagabuhan gid sila. Kag magluwas sa 284 nga nag-atras, may 29 naman ka mga manunudlo nga man Action Boy, atras man, Hindi man mag-serve. Yes, hindi man mag-serve. Di mga May lang pulis. kayo mag-train Nga ng mga pulis. pulis. So, sila to ang nag-augment or nagbulos, no? Pero ging klaro ni Garcia, Action Boy, ni Comelec Chairman George Garcia, nga hindi ko nun niya tungod sa ginpahog sila or kung ano man. Ang matudtuod ni Action Boy nga rason, kay tungod may related sila sa kandidato. Binti-bibig sila kabilog, no? Nga related sa kandidato. Hindi na malayo. Kay balo ka ang gadalagan ka pinarentihan na yung na mo. Sa bagay man. Oo, hindi na malayo. Oo. Okay. So, muna ang mga dito Action Boy, mga updates. So, dungagan tani ka Action Boy. May harap ako nga nabalaan pagid nga isa ka incumbent barangay captain dito sa Nueva Ecija. Particularly sa barangay Kulaylay sa San Jose, Nueva Ecija. May arma siya. Pinapungol siya. Ano man na yaman? Tapungulon siya. May armas ka, tapungulon siya. Ay, naunsa man sikap na nun. Dadala, may taon kakapoy. No, saan mo na bala? Dislak balo sang mga rules nga hindi pwede ka na kadala? Or pastigastig na lang, no? Pastig ka pa, kuwan pa pahog-pahog eh. Pahog, hindi o puton, buhok kilid niya. Busto Sige. kilid nga na. Okay. Salamat, Action Dora. Liyo ko check abi sang basi iba dason mo blang balik. Liyo ko check sang kumusta kay may ara kita mga areas nga pilot testing center sang kuan mo. Sa mga malls? Sang automated election. May ara mo. I-check na Action Boy tanaw ba, nga mga area. Kay may mga kay base ibla dason nga barangay election automated na kita. na, no? So may mga pilot testing area sila. Dutay man lang pero tanawon ta ko ng resulta. Kay bisan dutay lang to may mga glitches kuno eh. Sige. Check na ka Action Boy, Para sa BSKE 2023, ini si Action Doral Cabato sa Bacolod Action Radio. Tama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage.
At mga balita alin sa News Center. Podcast Dorel Cabato. Sige, i-check na dugay-dugay ang report from Action Alvin Grava sa ISD nga namtangan kay ginpatutukan taman wala ang barangay Mansilingan, isa man sa pinaka-hotly contested barangay sa asding barangay agag SK elections. Na? Magabalik kita sa atong special coverage pagkatapos lang aray sa importante naton nga mga pahibalo.
nagaligad sa attack na nga alas 12. Antes ko i-check si Action Alvin Graba, ma-check ko anay bla sa iban nga mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. At this point, mga ka-action, i-check ta sa Southern Negros. Upod kita kay Action Nonoy de la Cruz sa mga ganap na sa ilang area, no? Noy, may hapon. Action Boy, mayong hapon kag may hapon siya palamatik sa Action Radio Bacolod. Bago lang Action Boy, dito kita naghalin sa Barangay San Jose, no? Kay Gensek na ito dito, kay nakasukinatang kita sa ato mga police ng Action Boy. Labi na kita kay Police Major Sumlingo, ang officer in charge sa Sipakay Component City Police Station. Sumlingo, kamusta sir? Anong barangay na ito? Hindi nga daw may arasang daw makadigulas yung boy nga daw sadya o daw mainit-init. O, do mainit ang ikwentro, anay. Oo. Kaya ang barangay San Jose at ang barangay Pre. No? Mhm. Pero so far daw, kibulang sumbuya. Mhm. Kita natin ang mga kondito, mga butante, mga daw-damo galing. Kaya kita ko ng barangay San Jose. Ang mga kandidato, ato naman to sonhana. Malabayan lang ang mga butante, hindi na sila kapalapit nandito sa ginabutuhan. Mhm. Okay, Action Boy, magsa ginalantaw sa karon ang kabindangan, pero malayo na siya biyahon, pero tinuhaan na ang magatuan karon na. Mhm. Wala man sa Noy, why man sa reported nga mga kuan na ginagamo or ano man yung insidente da. Sa Caloocan, Action Boy, wala it. Mhm. Dito man ko nakalin sa kay Ma'am Pader, Mhm. ang si Ma'am Jesus Ilina Paler, election officer dari Action Boy. Mhm. Why gitsong namato ng ila sa ting opisina may mga reklamo abi. Mhm. Ako wala to kay lagin mo ni Action Boy na ipalabot taton dire sa kahanginan kay may nagkadto po sila na nagsiling na may nagkakamati sa kuno balita nga kon single vote bala invalid kuno. Oh, why na matura na. Uy, gani ka matulan. Mga balokay ining eleksyon ni ano damo ni mapagwa nga mga balita, mga mapatalang bla kag mga mo na bla mga fake information Gani, oo. Halong kita daw, why na yan. May arap nila Nelson Boy nga kung hindi mo kuno makumpleto ang pito kakagawad bala. Invalid? Oh, invalid. Why na yan? Hindi na yung matuod. Gani, sa mga lima lang kuno, anong invalid Ano na ya ko nang imo gusto? Ano na ko nang imo gusto? Duwa lang ang malais na kung sumubra. Oo, ko sumubra. Wala isang problema. Ako lang ya, okay lang kay tiya mo na nang gusto mo ya, piliton mo kuya, hindi kuya. Oh. Amo gani. Mo na lang nakita ko nga daw mag-servisyo gid sa barangay. Oo, amo na nang ako niya nga ginatanaw nga daw sincero kag may kasarang piliton mo kuya kumplituhon gid. Hindi ba? Hindi lang magsubra. Magsubra lain na ng istorya. Invalid yun na yan. Oo. Kapag isa lang yung kami, ang iabot po, okay naman na. Oo, okay na yan. Imo na yan gusto mo. Sige, Action Boy. Arin lang ko din, santay lang ko. Sige, no ya. Oo, okay. Ang namin, karon ko maghana ng magdulog, di ara na ng inisipay. Ako na ginamatahalawan-hawat na ikuan nato na. Kami duha ni kabarangay nga daw purtigid na kuan. Daw puro gid mga Pasko, kapagalagan, ti mabalaan ni Mikro. Sige. Okay na. Salamat gid. Salamat. Kita nga mga standby diri sa atong area, diri sa Sipalay, sa Hinubaan, Glasek, Manaton dito, kag planit man sa maduwasang kawayan. So, pwede pinaka mga cities na report ka ito madala sa Sinintinion, sa gapon ng ini ang inyong aksyon para sa DSKE 2023. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Action Nonoy de la Cruz halin sa mga balita naton sa Southern Negros. Nagdala sa aton sa oras 10 minutos sa nagaligad sa tag na alas 12. Why na ka maturan ng mga ganapalapta nga balita nga kinahanglan kumpletuhon mo gid ang imo kagawad Bisan isa lang tayo butuhon mo kaya mo lang na nagustuhan mo lang imo na pupusuan. Imo na diretso.
hindi mo ya pag hindi na ya di invalid, ha? Importante nga may makabuto kaya hindi ko na muna gusto mo karon wa niya pilitay nga hindi kaya magbuto ipakumpleto gid. Action Alvin, we are trying to contact you kay gusto ta may baluan bala sitwasyon dira sa may area nga imo gina-cover including especially ang barangay Mansilingan. Check naton si Action Alvin Grava. Action Alvin, maayong udto. Yung agaw no sa aton sining mga kauturan nga nakarehisto diri sa area sa barangay Mansilingan. Bangod sa sining tinon action boy magluwas nga nagtupa ang ulan sa doon na kahalog sa mga clustered precincts, no? Especially diri sa area sa barangay Mansilingan. As you can see, Action Boy sa in live feed sa karon. Din ka nga eskwelahan Action Alvin kay Kita pinaka sa EL Jaime Elementary School sa barangay Mansilingan. Sa Pinoy Action Boy, as you can see, halos bakante ang mga bangko din man sa area sa clustered precinct, particular 556, no? Sa may polling precinct nga eskwelahan Action Alvin, would you know kung ano kadamo na ang butante nga magabuto dira? Yes, naka-chance kita maka-istorya kagina kay Ma'am Maricor, ang principal. And she have made mention may arka 39 ka mga clustered precinct ang numbers of makapunte reaction of boys of 14,600 plus. Dako gali, no? Oo, ay sa construction boy above 30 na, 30 and above. Sa SK, may around sila 4,119. Sa SK. Kaya diri action na boy, hindi mo taman ang pila ka mga clustered precinct sa sinigatid on halos ang iban dutay ng gate may nag-wave pa din. Shout out ka toy. May Kay Shadow Kwana Action na boy, no? Sa sinigatid on. Kwana, good lamang ang nag-boto. Maybe, ang Korea Action na boy, na wala tamang siya nga tempo, yakinin nga nag-ulan man, pero ang amat-amat man na kadtudri. Ang pinakamain na entrance ng Action na boy, ang mong medyo madamo-damo pa sa sagwa lang ugaling. Well, pa kasunod diri sa presinto, o kung sa mga clustered precinct. Ay sa entrada pa lamang, makitaan na nimo na may ara silang precinct Action na boy, ang bawa si Juan de la Cruz, ang mga presinto, may ara delivery Action na boy, nga makita mo sila nga sila nga clustered precinct. May locator diri nga mas makita, mas mga post para sa ato din mga kauturan nga nagkuhan ba na, makita kung diin ang ilang mga clustered precinct. Kung nasiling ka na 30 ka mga clustered precinct. Ang sitwasyon karon diri Action na boy, dari kaniya tanong sa igado para makita sa gidaulan abi. That is why yung nagpanggada man kanara magpapangigaron din naman. Pero sa pinakaling entrance ng EL Jaime Elementary School, may ari man diri ang nagapangkatato sa gihapon, pero halos hindi na at damo nga parehas kaila ng agak Action na boy kundi pipilan din lamang. I don't know kung anong tabo posible ba Action boy, dolat man sila sa tumpo ba sa dalaga kalitis ba. Wala na niya mo chimpo, wala niya. Oo, makita mo gani Action na boy, no? Kung makapulog kita may galing kita base balang ka disturbo pa kita sa iba natin ng mga kauturan nga ara dara sa platform sa concert as you can see masyado dito sa halod, no? Bisan sa piyat man nakatuon man nato ang pag-umpisa nila ang cluster precinct 550 yung tayo naging amang and the same ara kita kay pagtupa ang ulan may 557 and even na 557 Action na boy medyo makita ang tagbilingan at tayo naging lamang ito ito Action boy para makita ang tamad ang sitwasyon dariya sa
area and makitantad kita sulod mismo ang sulod bilutuan ang halos yung nagagmang gani sumbong nga mga nagagmang na although may pipila pa din ang mga nagagmang but majority makante ang mga bangko diriya sa mga area tumpay pero at least ang importante itong pato sila nga mga kultura ng temprano pa kung samtang amuning oras ang hindi na sila nagpahapon pa kay masyado pa kalogkan karang sila na entertainment ang mga BI kada ibang sabi rin sa mga manunilo nga mag-serve man karon no kaya na actionable nakatuan sa patrol ang area yung handuman ng PJNP nakasangka mo kita maka-istorya with strengthen sa Abner Zamora in padayon sa bungman ang pagboto sa mga PDL certain persons deprived of liberty sa diin ang Di sila nagbuto, Action Alvin? Come again? Din sila nagbuto? Sa sunod mismo sang game Gindalaan to sila kuan, gindalaan sila sang balot box to kag baluta. Yes sir, sakto na boy no. Ginpadaan sila sa mga ballot boxes. Actually 9 clustered. Din clustered sa Siam sa presinto pero ara sa sinat sa main ground although ang main ground nila gibutangan dito sa mga kandalang hindi sila mabasa action na boy. May mga atok bala and sa Siam Breeze action na boy 649 ang yatang mga lalaki kad 119 or 129 rather ang iyasang mga babayi ang system action na boy ay nagpadala dali ang COMELEC nagpadala man sang amom sa mga I think walo pa mga van plus walo pa sa mga salakyan na iyasang DGNP nagkabuli siya ang nagdala sa mga balota na for example kung isap sa PDL number 1 ara sa taga-barangay Dot idulong with the action boy personal idulong sa area ng Abis kung diin sila barangay Labilong and diriya action na boy kung paghahatag na sangga ila sa matagdoong brothers sangga ila sila mga balota dito ba rin sa kaugali kapag transport although kadina sunod kay Zamora na and even ang sa female bala si Major Joaquin almost 50% kan o masobra na 50% sa mga PDL ang nakatas at nakabuto na sa siling tinion and that is why actionable so dapat alas 2 matapos ang ila sili na pagboto kay para makingagaw man bala actionable kundi sila dito mga presinto kag para makatman o kung maisip man ang ila sili nga mga boto actionable so far ano nga nagtubo naman ang ulan action boy so tubo ang ulan dito Sa dira sa AL Jaime Elementary School. More or less mga nakadamo may ideya ka pila na ka porsyento ang nakaboto? Hindi pa makahatag si Ma'am Maritor, hindi pa siya makahatag exactly kung pila din ang exact numbers. Pero kung i-compared mo sa iya, sinilahapon, di pa na lang, kay kabilas ang aga, damo gito ya, action na boy. Iban mga din. So more or less siguro, May isa pa na voting polling place ang mansilingan mo ang paglaom high school, I think, National High School. Oo, sakto na action na boy, no? Ang itong plano naman yung action na naning kantuan para makasuha pagod kita at galing kayo sila ko gani tayo gata kayo ulan abdi amo sa pagkanto katani kami ni action na nani sa may area sa nga paglaom galing kayo ulan ang ibang diriya gani sabi niya pa yung action na boy para man makakad naman sa ila sa inyo pagsa ka ng at last third Christian
sa ating nga tinanong Usar gidya payo. So, no, ang nga sila ka mga sitwasyon na diri sa EL Jaime Elementary School sa Barangay Mantiningan with action Anong mga problema, Daxonal Bin nga nagluntad dira ng mga hindi makita ang ngalan, hindi makita ang mga, hindi nakita ang ngalan, wala na mga problema mo na? Kagina, bali Ma'am Maricor, rather, no? Ma'am Maricor, may ara na Sino na Daxonal Bin, si Ma'am Maricor? Sino na si Ma'am Maricor? ang principal, Action na Boy. Okay. Sa EL Jaime. Maricor Daprinal? Oh, yes. Si Ma'am Daprinal. Friend kami na yan. Sige. Oo. Kaya siya mismo, Action na Boy, pagpalapit ko, ari siningyabaw, para matapos na tayo dito, daw para maka-relax na. Ambal niya. No? But anyway, Action na Boy, sunod rin kayo Ma'am Maricor, na may naka-experience sila sa mga reklamo. Kaya number one, wala nila Action Boy din search sa pagbuha balat ang ila sininga precinct. Tapos reklamo sila kaya hindi nila makita ang ila sininga cluster precinct. Kaya sa iya dapat may ara. Itong yung balbo ba Action Boy na mapa? Oo, daw after nga makita mong ilo sininga precinct number, panitaon mo ang cluster precinct, may locator rather, no? Paano na ang locator na makatudlo kung di umampi ang hindi na mga precinct. Ama lang medyo kasiglayan yung file. Basta sa iyan nakadaan ang sisteraman sa ginayon, sa pinaman sa mga personal sa itulibriyan sa area ng EL Jaime Action Boy. Okay. Amo na, sila ka mga sitwasyon Action Boy, ang negosyo sa sagwa, medyo okay, pero wala siyang mga maligyan pagkaon sulod, silim ko gani, dati bala may ara, at least karang kayo interview man sa bala, maligyan na nila, sulod, pero wala, no? Sa sagwa lang, din kalabanan Action Boy, ng mga baligyan. Kasi actually, yung nga ito sila mga kapulisan miskin, padayon nga rin lang yung may araw man yung mga kapulisan sa ilo sila mga police assistance dahil sa patudayon man sa ang sinigyan tinatagad ka nga barangay and sang bilihan kabataan eleksyon. Ako na yung pinakamaka sitwasyon na diri sa area sa EL Jaime with action na ni Sirao para sa BSK 2023 update. Ini si aksyon Alvin Brava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radio! Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Action Radio Philippines Standard Time, 23 minutos ang ligad sa tag ng alas 12. Salamat din Action Alvin Grava. Ato nina nga mga update dira sa Mansilingan kag Barangay Handumanan, especially sa Handumanan District Jail. Nagboto nagling aton dira nga mga persons deprived of liberty. Why is laging deprived sa ila right to vote ang mga persons deprived of liberty. Sige, at least until this very moment sa panilag naton diri sa Bacolod nangin matawhay ang pagpadalagan sang binutuhay sa karon nga adlaw up to this moment. Daway pa ta sa reported nga mga untoward incidents samtang nagapatigan sang pagboto ang aton nga mga kaaksyon. Dali lang, mabalik ako sa atong dugang pagid nga pagpangalagad pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. San Miguel Pale Pilsen. Sarap. Laging kasama. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Globe at Home G-Fiber Plan. Get it now via globegfiber.com. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Joy Quincenas Pack. Mas tanggal ang sebo kaya abot ng 15 days. 24 pesos lang. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin Pil.
39 minutos na nagaligad sa takna nga alas 12. Padayon kita diri sa aton nga Barangay and SK Elections 2023 coverage. Ubod yapon sa iyo lagad Action Boy Duran. O ang COMELEC may paandam sa publiko, may public advisory ang COMELEC nagligad pa ning adlaw actually o kahapon pa ning public advisory. Ang anuman nga mga election-related disinformation, halongid ka mo mga ka-aksyon kay damo sa nagagawa nga mga disinformation kag misinformation. Hindi mo pati-pati dayon da sa mga informasyon pero nga kung isa lang ang imubutuhon invalid, hindi na yan. O hindi mo makompleto ang paggawad sa pagbuto sa kagawad nga pitogid invalid, wala na yan. Bisan pila ng butuhon mo ako na muna nagustuhan mo, okay lang na saya. Hindi na ma-invalid ay mong boto. Sige, ay check one ay ato suning nga balita. Alin naman sa Northern Negros. Kumusta ang sitwasyon sa Northern Negros? Upod kita kay Action Roger Gutib sa aton suning nga masunod nga report. Action Roger, mayong hapon. Yes, Action Boy, Action Boy, sa sumong kapay, sa Israel Elementary School of Study, magiging dito na, sige na, no, natong na ang PPCRD. Para sa ating bukid na po na yun ay sa sumong daw ang iba naman, pero basi po kahon pa, pero sino sa identity na mo ang chairman kayo na dito sa chairman, na ila dito kayo na grupo ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting na ano sa more or less mga 60% ang mga nakabuto kung 60 to 70% na. Tapos tayo na lang kag ang slow sang pagbinutuhay kayo na sa aga lang yun ang perfect at utok kaya kayo lang yun mas observation sa ako na si Boy sa ato Irrigation Station. Now, ang pinakadako na barangay sa barangay Daga na mo ang pinakadako sa district sa barangay na may-ari ni Butante na mga ag-ismail sa PIN. Sa ating sa na dito na nagkakamay-kana naman na binigay sa ilan. So, nga central kanya iskulahan o po central iskulahan din sa may barangay Daga. Pero man sa PPCRV dito na ang ila nga ginalantaw na before sang 3 o'clock na natisapos na Action Boy ang pagbinutuhay. Tungkol kay erratic lang kaya wala siya masyadugit sa mga problema na nag-transfer na. Ang pangalan, may ara lang yan wala na sila pero ara sa piyak lang natin na surman nga iskilaan na pulling place na din, na presento. So, para daw hindi para sa unang napasamo sa mga problema. At ang mga senior citizen, PWD, kaya mga nagabusong na mga pangabinan, dati pa lang sa mayo, kami aragin na gina-partner man sila nga room, kag ang ila, mga kinanglan, do halos duhul na lang sila, kinahungit na putukay na kita na ito niya si Ayara kasi nag-guardian sa tulon na mo ang daw kinabiglayin sa magsulat mo ang nag-guide sa iya kung sino iya putuon na mo na i-empal para na makasulat daw ginabulisan siya sa pagsulat Action Boy. So far sa parte sa mga kapulisan si Police Senior Master Sergeant Oliver Torre daw po ang augmentation sa Kapong si Police Senior Master Sergeant Alvin Alanza dito sa may Villasen Elementary School taga-ambal na si ilang observasyon na matawag Action Boy ang pagbantay na subugi ang eleksyon kung tara sa una daw nga kayo na sagada mula dito ang Thursday na pag-ulot ng mga nagabuto na naka-andong na tayo makabuto na yung aga pa na binigyan ang mga senior citizen Action Boy. Okay, sige. So, para, naman na, dalawang lang na pinakapag-situation kay actually, sa kay nasa kay Sir Magbila Lubos lang
ang principal sa San Andres Elementary School sa Sergey na Posibilano siya na pagka-stress karon after sa secretary mga South Road si Comelec ang ilagay mo o isira ang pagka-stress sira na rin ang gate kaya na sa sunod na wala makabuto mo lang ang pati kayo na makabuto kasi more or less before 4 o'clock possibly makatugod na rin ang counting action boy. Okay. Rekta sa Talamtagan para sa Barangay Kangis Election Live coverage. Irisakter mo siya tuti mega report. Kamakoron, action! Action! Salamat gid Action Roger Gutib, direkta kita dira sa may Northern Negros, no? Sa may Cadiz City particularly, no? Las 12:45 aton oras diri sa aton nga pagpalagad sa aksyon kung sa aton sining BSKE coverage 2023. Mabalik kita, ha? May ara lang kita obligasyon, no? Mabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Premium
bayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Action Radio Philippines Standard Time, 56 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 12. Hoy sa aton daglingan nga monitor, Emi Turado, Ems Aboso, Bing Bagatella, Virgil Pinda, Roy Flores Barrioga, Noel Hover de la Peña. Okay, kay Danny Sixiot, Fernando Bongbong Narciso, Jen Oiseser, Leonila Tarasan, June Flora, Borgs Asam, yung Udtoda, ano? Uy, dito sa kuano, dito sa dinhi sa Palawan, sa duha ka presinto sa Palawan, ginuntat to anay temporaryo na gipauntat ang pagbinutuhay. Kaya binyo na natabo, ang mga supporters nakaladto to iya kag ginpangguba ang mga baluta. Ay, nano yung punggan sa pulis. Natabo ni sa Puerto Princesa sa Palawan, no? Ang ginpangguba nga baluta way pamanggali mo usar, no? Way pa mausar kay ti ang mga nabuto na tunatuya sa kwan mo. Tunatuya na butsulod na sa balot boxes. So ginkantuan naman gali sa mga personnel kag sang kapulisan ang lugar para maaktuhan na makahimuan sang aksyon ang ining issue. Sabi ba yung pangguba nila. Dito nga sa Lanao del Norte, kita ko ang mga supporters ito, sigurado mga supporters ito, nagtinapulay sila sa guwasang presinto. Kadamo-damo sila nagsinumbaganay, nagtinapulay. Pwerte, no? Lanao del Norte. Sa Mindanao, medyo mainit-init ang eleksyon dito, no? Mainit-init ang eleksyon dito sa pila ka area dito sa Mindanao, no? Kabay pa nga ini mga insidente lang ati mahakuan man ang dayon mo kay tikita tato sa tinapungulay ito kina may mga pulis man to dayon nga nagkaladto pero pirti nga tinapungulay damo iya mo hindi duwa lang katawo piyak kag guro mga supporter sa piyak bla naghinan-usanay sila tinapungulay sila. Sige. So wala na, no? So wala pa na nakabuto da. Kadto na kamuto sa presinto ha, kaya hasta lang alas 3 ang aton nga binutuhay, no? Hasta lang kita alas 3 ang himuon ninyo. Siguraduhan nyo lang kamo kang way pa kadto da. May mga pulis, may precinct number na kamo daan. Para ma-post na lang ang inyong pagkadto dito, pag-check sa inyong ngalan, para nga makita dahil yung ngalan, ang kuha nyo dahil ang sequence number. No, may sequence number na mo. Ang ngalan mo may ang before sinasa ngalan mo may number na mo na sequence number. So pag may precinct number ka na, kadtuon mo to sa presinto, tarawon mo ngalan to nga nakapaskil sa gwa. Ang numero mo na yung mga sequence number. So ibutang mo da precinct number mo ni kag sequence number amo na. For example sa akon, precinct number 760-B, precinct number 760B, sequence number 74. Amo na ako mo memorize ko pa na ya. Okay, para hapos dasig. So mga ka-aksyon, alang-alang kita sa aton driyang oras no, sa aton nga pagpangalagad, magatalo sa aton si Aksyon Rex Cantong. Sa masunod naman nga 3 ka oras sa aton nga pahayon nga pagpangalagad diri sa BSKE 2023 coverage sang Aksyon Radio Bacolod. Kanay kita karon nya tak na alas 7 ha sa rananadang sadya no. Tak na alas 7 karon kita nay naman kita no. Masunod si Aksyon Rex Cantong. Ang inyo dinalagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.